Village, inyathelo ebalulekileyo loluntu kutsha nje lidibanise abachaphazelekayo ukujongana nemiba ebalulekileyo yolutsha. Umnyhadala othi The School's Anti-Drugs and Gangsterism oququzelwe nguMan-B ugxile ekuxhobiseni abafundi ngokuchaseneyo neziyokiso ezixhaphakileyo ngokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunye nokubandakanyeka kwimigulukudu. Kwiindaba zaseBCM TV, ndinguWendy Tibe, eMonti. Silapha because of ingxaki ezikolweni zonke, not because sithi iJarget Village or intoni iKhuzana or intoni whatsoever. No, isikolo zonke ezilokishini nakoRhawuti nakoBantu nale ngxaki ye-gangsterism neye-drugs kukhona problem njalo. Sizama uku-addressa loo nto leyo. Zikhona ke izithethe ezizawufika namapolisa akhona, SAPS, ne-BCM law enforcement ikhona, zikhona ne-NGOs, NPOs ezidila nale problem endlini. Yethu ke nefocus yethu ithi masibe ngwabalala ekulweni neziphumo zokusebenzisa iziyobisi. Kodwa ke ebantwini abazifumana bengamaxhoba ukusebenzisa iziyobisi, masibe nobubele, masibanike inkxaso, masibanike ii-services. Phambi koba uqubisane nomcelimngeni emntwaneni omfumanisa uba utya iziyobisi, khawuqala uzibuze ukuba zingaphi soccer teams apha ekuhlaleni, mangaphi amabala erabhi apha ekuhlaleni, zingaphi resources that they could access ukwenzela uba babe busy nee-activities. Because enye yezinto ebangela uba abantwana bazifumane besebenzisa. Guys, ndifuna ubonisa abantu abatsha uba yonke into ofuna uyenza emhlabeni yenzeke. Le nto ofanele usukile kuyo uyakwazi usuka. Funa uqale apha ndithethe ebazalini, ndinentliziyo ebuhlungu kuba bathe bemka abazali begcwalise phaa. Abanye babazali bayimbangela yabantwana baphela beyotya ii-drugs. Abanye babazali ngabo abenza abantwana baphele beyotya ii-drugs. Abanye abantwana bathwala izono zoyise bangakhange babondle, nabalahlonina be-pregnant. Umntu avimbe i-relationship between umntana notatakhe. Umntana amkhangela amncama utatakhe ngenxa yoba umamele enga kutata umntana. Akhule umntana ingathi akanamzali kodwa unayo utatakhe, kha umamakhe unesigqiba awasenziwa ngutata umntana. Aphele umntana eba sisigede se-drugs. Ndiphinde ndibuye ebazalini. Xa umntana wakho efunda u-5 athi gene i-iPhone enxiba oBhogathi njengoMan-B abaphangela, ucinga uba laa mntana uyithatha phi imali yothenga ezanto? Why ungakhweshini uba mntanam le mali uyithatha phi ngoba ezi mpahla uzinxibayo ziduru? Ndisathetha ngabazali aba-involved kule nto yezi drugs. Ubona umntana wakho uthengisa amatsheni wegold, iiwotshi zegold, ukubuze mntu uzithatha phi laa mntanam usafunda phantsi kangaka? Awuzibuze ezo nto. Ezimnyama ngenxa yento yoba umntu walengeka wangena entweni ekungelulanga ukuphuma kuyo. Iyalenyusa ke izinga kakhulu uqala kuthi apha emapoliseni.
ukuya kurhulumente lo wendawo umasipala iBuffalo City, because apho basihlupha khona kakhulu abo bantu zezi ndawo ze-infrastructure kamasipala. I-infrastructure kamasipala iyachaphazeleka kakhulu, nokusebenza ke kwendawo zikarhulumente kuchaphazeleke ngoba sinabantu abasibela ii-cables ngaba banezithele ezimnyama, aba banengxaki yeziyobisi bafuna ukufida ezi cravings zabo, because into yeziyobisi ungena kuyo ngoku ube addicted kuyo ibe yiyo ekulawulayo sewungasalawuli yona. So ingxaki ikhona yona inkulu kakhulu, asizuxoka sithi ayikho, ikhona kodwa ke ngokubambisana sinethemba lokuba ukubheka phambili zabulunga okanye zaba ngcono ingxaki esinazo within the village. Kwesithathu La eceleni kwami nginomfundi naye obezile ezojoyina i-event le elisana ne-drugs kanye ne-gangsterism esikoleni. Sicela uzichaze mntasekhaya bese uyasitshela ukuthi nina esikoleni as abafundi lento yezidakamizwa ne-gangsterism in-affecta kanjani. Igama lami ngu-Angie Nako, ngifunda class, ngifunda eMzukane High School. 16 years old and grade 10. I-drugs esikolweni siphazamisa ngo like abantwana abasebenzisa i-drugs esikolweni bona abancane kolekha ixesha elininzi soloko ingaba abantu abaphambili abezinto zabo, and then bayakwazi umntana eklasini, umntana osebenzisa i-drugs eklasini like soloko ufuna kuviwe ngaye and akanandlela abanayo indlela yothetha nathi, and xa benqandwa ngomisi bayakwazi ukubhenana nomisi, and then imisi iphele ingabisatisha ngoba ibizothisha siphuma iyeke naloo nto, and then ne-class rates like angathi azisane msebenzi esikolweni because kukho abantu ababatshayo bayabhikisha. Okay, now njengoba kade ufikile la namhlanje wa-attenda i-event yonke ekuqaleni kwayo, sesichazela ukuthi uzweni kwi-event and yini oyifundile namhlanje. Le event ngifunde into yoba like if siklando ibithethwa ngila social worker, ngifunde bana if esikolweni kungenzeka ngale ndlela abethetha ngayo uba sibe nokhetheyikhe like abantu abamezigeyithini nasezitoilet, izinto esikolweni zonke zingahamba kakuhle, and then sibe nabantu abagade abantu abatshayo kungatshaywa esikolweni and umntu angangeni esikolweni seketshayo. And then ndifunde bana le nto yenziwe apha le-event like izawuba yenye enoncedisana uba kuphele le nto yezi-drugs, like abantwana basoloko begcinwe kanje kumnandi betshaye abantu bevezi talents. Okay, siyabonga. The Department of Education iyazifaka kakhulu in terms of prevention programs. We do awareness campaigns ezikolweni nakonhlobo xa i-community ine-awareness campaign enjalo is free ubana isibize so that we are able to kwenza ii-services zethu phayana. Siyenza ke awareness campaigns esikolweni, sinazo i-life skill talks esinazo nezikolo zethu nabantwana bethu sifike phayana sithethe sincokole ngendaba ye-drugs because eyona nto ingamandla zii-drugs, ikwazi ii-drugs nezibangela uba kungene into ne-gangsterism ne-gang-related activities esikolweni. Yonke le nto iqala phaa kulaa siyenza ke le nto yezi-awareness campaigns to prevent into yobana ii-drugs zingene esikolweni. Siyenza le nto ukufundisa abantwana, siyabachazela abantwana apha esikolweni, bangachazela nawe phayana, siyathetha phayana about the dangers ze-drugs emzimbeni wakho, psychologically, mentally, zonke ezaa zinto siyazenza phayana. Okwesibini, as the district we do offer i-psychosocial support. Edistrictini kune-social workers njengoba nditshilo nam ndandiyi-social worker. There are social workers zasezikolweni, kukhona izikolo ezino-LSA. LSA yinto ekuthiwa yi-learner support agent. Then sine ezikolweni noba isikolo asinayo LSA, but each and every school sine-SBST. SBST yinto ekuthiwa si-school based support team. Eza SBST neza LSA zizo ezi-identify abantwana who have psychosocial issues ezibangela bangakwazi kakuhle ukufunda esikolweni. Mhlawumbi umntana ke ngoku nto ibangela bangakwazi yena ufunda yile ntsangu ayisebenzisayo, yile thusi ayisebenzisayo, nalalini utata ebegqibothetha ke besethethe ngayo. And then
we do provide support, which is individual counseling. We also do group counseling, and then in cases as extreme as in a person, as it in amanye amancedo, we also do the referrals. I-drugs ndingatsho ndithi ngokubulalazo. Xa ndisithi ngokubulalazo, ii-drugs zisetyenziswa ngabantwana, ngabantu abadala, ngabaphakathi, azikhethi bani. Kodwa thina sisipolisa sithi ii-drugs asizifuni ngobana aba bantwana basebenzisa ezi drugs ngaba sijonge into yobana babe ziinkokheli zangomso. Azingaba siqonde ubana sifuna into yobana babe nekamva eliqaqambileyo. Xa ngabe bezawusebenzisa ii-drugs besebancinci, ikamva labo lindawoni na? Thina sisisipolisa ke siye senze ii-awareness campaigns ezikolweni. Siphume, kukho abantu okuthi sector managers, siye sibe xa sibagezela sithi ngoosibonda bengingqi ahambe u-sector manager aye esikolweni eso sisengezini yakhe, afike kuqala abaxhobise abantwana ngobungozi bee-drugs. Ekuhambeni kwethuba njengoba simane sibaxhobisa nje asiyiphe kanye asiyiphe kabini, sizawuthi ngenye imini siqonde ubana ngoba neeripoti siyazifumana ezikolweni ngootitshala ngooprinsipali ubana isikolo esithile sisebenzisa ii-drugs. Kulapho ke siye sihlale phantsi siplane i-operation kunye no-SGB yesikolo nezinye ii-stakeholders esisebenzisana nazo abesipoliseni siyosetsha. Andizobiza ubana zingabi nee-departments esebenza nazo, but uyabona into yobana aba bantu aba nabo abasebenzisana nabo abavani nezi-drugs. So siye siliqela apho sizakwazi ubana sibasetshe abantwana. Siyazi ubana ke ukubana umntwana uthe wagaxeleka okanye wafunyanwa eneziyobisi kuye, leyo into i-criminal record. I-criminal record ke sisitampu esimnyama esingagenekiyo. Lethuna ne-criminal record usemncinci, uyawuthi ufuna umsebenzi sokuba silo yunivesithi ufumaniseke into yobana awufumani umsebenzi ngobana kaloku une-criminal record wena sowuvele ubanjwa emapoliseni une-position ukwi-position of trust okanye msengisi. Ngobana zikhona izikolo ofumaniseke into yobana abantwana bayangena esikolweni, uyatitsha utitshala balele, kuthiwa ke bahayi, mna ndizazi zange zi-experience into ye-drugs, kuthiwe bahayi, uyatitsha utitshala bamamela utitshala. Ithini ke ngoku le nto lena? Imfundo iphi? Ixabiso lemfundo, ikamva labo lindawoni na? Xa ndizawungena kule nto ye-gangsterism, ibikhe yafuna ungathi iyaqalisa esinari sakho, sayikhawulezisa naphaya, sayikhawulezisa ubana mayingabisani wena, ufumaniseke into yobana kukho iqela elithile elingavale neqela elithile, iqela ethile bangamaqembu ngamaqembu, but ayiyonto exhaphakileyo apha eBuffalo City ngokweeripoti zethu esizifumanayo into ye-gangsterism. Into exhaphakileyo, hayi xhaphakileyo yona ke e-drugs, yiyo le nto siyilwayo. Sihleli nje senza i-drug awareness campaign, sihleli nje senza i-GBV awareness campaigns. Asiphumuli sisesipolisa, ii-sector managers ziyaphuma, ziphume no-crime prevention nezinye ii-units ziyancedisana nathi ukulwa nolu lwaphulomthetho. La eduze kwami ngiphethe ubhuti uMan B. Sawubona bhuti. Sacela bandla usicacisele kabanzi ukuthi what is the motive behind le event le yanamhlanje? Man B lo, Man B security ebizwa ngeCana Protection. Kwecala ke le security yela xa bengijonga ndibona uba our youth bayaphela si-drugs, especially dominator esikolweni, because some of them are selling drugs esikolweni, abanye kuphembelele ekungahlonitshweni kootishala ezikolweni.
abanye baphele bedrop up because when we are selling drugs abanemali aphele undermine utishara omnye aphele ezibuza uba xa ndikwazi ukwenza imali yintoni endiyifundelayo alibala i-shortcut layithathayo end of the day akazuhamba ndlela yinde ngalaa nto ye-drugs. Ezikolweni ootishara sebephila ukoyika because boyika izitudents and impembelelo yaloo nto siyayazi uba zii-drugs ezikolweni. Yiloo nto sidisayidile uphakama sibize zonke ii-stakeholders, sibize amapolisa, sibize ii-social workers, sihlale nendaweni eyi-one, sibize izitudent sizoziqwayisa ngoburongo be-drugs. Yebo, sacela ukubuza futhi ukuthi mhlawumbe yini eni-expectile ukuthi yenzeke emva kwale event like izoba namthelela muni manicabanga kwi-community nasey'nganeni zesikole? Ndinethemba after sisuke apho kokuqala amapolisa, ii-forums, ii-security companies bazingasebenzisana zincedisana because apha eSouth Africa yonke into siyixhome emapoliseni. Amapolisa abamba umntu ngoku umntu ahambe ayovalelwa xa efika umantyi uyamkhupha umntu uyabuya uzokwenza the same crime. If sinojonga amapolisa wodwa siyawaste. Amapolisa ayasebenza but aya-underminwa ngoomantyi phaa. So kukudibana sisebenzisane silwe nale nto siyincothule nengcama sibambisene. Okay, but siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga.